بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Dajjal super cuma satu, tapi dajjal-dajjal kecil banyak. Oleh karenanya sebenarnya mengatakan di antara hikmah kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika min fitnatil masih dajjal. Tatkala kita tasyahud, ya Allah aku berlindung kepada Engkau dari fitnahnya dajjal. Padahal dajjal super belum muncul. Kenapa? Sebagai peringatan ada dajjal-dajjal kecil, pendusta-pendusta kecil itu para dukun. Dan sekarang betapa banyak orang terpedaya dengan dukun. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, fokus dalam kalimat ini, kita akan temukan gambarannya. Sayakunu fi akhiriz zamani dajjaluna kadzabun. Akan nampak di akhir masa nanti, di masa yang akan datang nanti, kata Nabi. Jadi ini situasi disampaikan di zaman Nabi, memberikan gambaran di masa nanti Anda akan mendapati situasi seperti ini. Dajjaluna kadzabun, para pendusta. Oh, hati-hati ya. Para pendusta. Pendusta ini diistilahkan oleh Nabi SAW dengan kata Dajjal. Dajjalun disebut dengan Dajjal. Itu bukan Dajjal yang sesungguhnya, tapi bahasa kiasan. Baik. Kalau Dajjal itu kira-kira pintar atau bodoh? Pernah lihat? Oh belum, baik kan? Tapi kita pernah dengar informasinya, dia banyak menipu gitu kan? Oke, kalau dia tidak pintar, dia tidak jenius, bagaimana bisa menipu banyak orang? Ya. Awas yang sekarang yang banyak menipu itu dengan macam-macam yang kemarin telah kita bahas itu masih biasa. Dajjal itu nunjuk ke langit, langit hujan turun. Ya. Yang tadinya kemudian subur, kering, jadi kering. Itu Dajjal itu, banyak orang tertipu. Kan? Jadi ingin ditunjukkan sifat Dajjal di sini dengan sifat kepintaran. Seakan-akan Nabi ingin mengatakan akan muncul di masa nanti orang-orang pintar, tapi pendusta. Oh, hati-hati ya. Kalau orang bodoh berdusta kepada Anda, itu gampang, Anda tinggalkan, belum bicara aja Anda udah paham. Ya, tapi kalau orang pintar bicara pada Anda dengan gelar yang melekat kepadanya, S1, S2, S3, S yang banyak sampai dingin, dokter, profesor, macam-macam, bicara pada Anda itu tidak mudah Anda untuk menolaknya. Kadang-kadang memunculkan logika-logika yang tidak mudah mencernanya. Ya, jelas sampai sini? Baik, tapi dustanya ini bukan dusta urusan dunia. Ingat, bukan dusta urusan dunia. Jadi bukan persoalan dagang, bisnis atau hal-hal yang lain. Yuhaddithunakum bima lam tasma'uhu wa la yasma'udahu aba'ukum. Dia akan bicara kepada Anda tentang masalah agama. Jadi ada orang-orang pintar bicara masalah agama, tapi sebetulnya isinya salah gitu.
Di dalam hadis dibahas sosok Dajjal. Disebutkan ciri-ciri Dajjal, karakter Dajjal, dan bahaya fitnahnya. Sementara di dalam Al-Quran ada sosok yang perilakunya mirip Dajjal dan dia bernama Samiri. Maka metode kias ini juga bisa untuk kita lakukan, menurut saya bagus untuk kita lakukan dalam pendekatan siapa Dajjal yang dibahas dalam Al-Quran. Maka kita mendapatkan korelasi antara karakter Samiri di dalam Al-Quran dan karakter Dajjal di dalam hadis. Sehingga saya menyimpulkan, dan mohon maaf jika salah, mudah-mudahan Allah mengampuni saya dan membimbing saya, sehingga saya bisa memperbaiki pernyataan ini, bahwa kemungkinan besar sosok Dajjal yang disebutkan dalam hadis, di dalam Al-Quran diwakili oleh figur Samiri. Diwakili oleh figur Samiri. Ya. Kemudian, Rasulullah SAW menyebutkan bahwa Dajjal ini adalah bahaya bagi para nabi dan rasul. Bahaya bagi para umat nabi dan rasul. Maka para nabi dan rasul memperingatkan tentang bahaya Dajjal pada kaumnya. Seolah-olah Dajjal akan muncul di zaman mereka. Yang notabene sebetulnya kalau kita lihat, kemunculan Dajjal itu merupakan tanda dekatnya kita dengan hari kiamat. Artinya, Dajjal muncul di akhir zaman. Nah, ketika Dajjal dinyatakan dalam hadis menjadi satu dari 10 tanda besar kiamat, muncul di akhir zaman, tentu dia akan membawa fitnahnya. Nah, di sini kita mengenal ada fitnah Dajjal, ada Dajjal. Maka tidak salah ada yang mengatakan Dajjal itu fomeo sifat, itu fitnah Dajjal. Dia benar. Tapi jangan salahkan juga yang mengatakan kalau Dajjal itu sosok manusia. Itu juga benar. Kedua-duanya benar. Ada fitnah Dajjal yang kemudian disebut fomeo, ada juga Dajjal secara pribadi sosok manusia. Dajjal will have a mountain of bread. The artist is at work already out there. What can I do with this mountain of bread? Will it be the sliced bread? Or will it be the roti naan? Dajjal will have a mountain of bread, and there are those who will follow him, knowing that he is Dajjal, but they follow him for his bread. A mountain of bread symbolizes wealth, doesn't it? So he's going to accumulate such an enormous amount of wealth. The large numbers of people are going to follow him just for his wealth. And in the process of following him for his wealth, they worship him instead of Allah, and they go into the hellfire. I wonder how is he going to accumulate all that wealth? The Prophet said, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, that the age of Dajjal would be the age of kathratul riba, meaning that in the age of Dajjal there will be the prevalence of riba, khuruj. So the release took place a long time ago, but the khuruj is still to take place. It's coming, and it will not take place until Constantinople has been conquered. Our topic is a very important one and a very unusual one. Dajjal, and the topic is Dajjal in the Quran. And the first response we get, oh, there is no Dajjal in the Quran. The Quran makes no mention of Dajjal. Dajjal is only in the Hadith, not in the Quran. This is an indication
of a lack of proper methodology for study of the Quran. The Quran is comprised of two different kinds of verses. The first is ayat muhkamat, and these are verses which are plain and clear. Even Washington can understand them. Even the enemy can understand them. Plain and clear. And this is Ummul Kitab. But Allah, in His infinite wisdom, He ordained that there should be this second kind of verses in the Quran, ayat. And this one, Washington can't penetrate it. They are the ayat mutashabihat. And these are verses which have to be interpreted. But when you interpret an ayah mutashabiha, remember, only Allah can confirm that your interpretation is correct. So you do not use ayat mutashabihat to divide the Muslims and to create new sects. Let us give an example of an ayah mutashabiha. It is located in Surah Al-Sad. And Allah says, "Ba'adawuzu billahi min ash-shaytan al-rajim. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ." And we tested Sulaiman alayhi salam with fitna, something which caused him distress. وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيهِ جَسَدٍ. And we cast a jasad on his throne. ثُمَّ أَنَابَ. When he saw what he saw in the vision, it caused him distress. Because while I would take years to understand the sign from Allah, Sulaiman alayhi salam understands it in an instant. This is the wisdom of Sulaiman alayhi salam. What did he understand? That he turned towards Allah penitently. And then he made a dua. And his method, which would be beneficial for us, is if he wants to ask something from Allah, he first asks for forgiveness and then he asks. So he's not asking for forgiveness for something wrong that he did. So don't go searching for what he did. No. Every time he wants to ask from Allah for anything, what he does is to first say, "Kindly forgive me." And that is what we should do as well. Qala Rabbi ighfirli. So he says, "Oh Allah, kindly forgive me." And do not make the mistake of going searching for what he did. And he's asking for forgiveness. Excuse me, that's a schoolboy. He doesn't understand. Qala Rabbi ighfirli. Oh Allah, kindly forgive me. وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ. And kindly grant that none can inherit my kingdom after me. That's the first meaning. So he recognized that fellow sitting on the throne that Allah describes as Jasad. He recognized that fellow to be a terribly evil fellow. Terribly evil. And number two, he wants to inherit my kingdom. He wants to rule the world from Jerusalem. I am ruling the world from Jerusalem.
He wants to rule the world from Jerusalem. Who could he be? You don't need a PhD from Harvard University. Simple common sense. That's Dajjal. Simple common sense is enough. That's Dajjal. So he does not want Dajjal to inherit his kingdom. So he makes the dua, وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي, and grant that none can inherit my kingdom. But the language of the Quran covers all possible possibilities. So it also means, and grant that there can never be another state like mine. So he blocks Dajjal all out. However, when we interpret the Quran and we say that Jasad is Dajjal, we must have the good sense to say Allah knows best. Allah knows best. Even if you are the only voice in the whole world, no one has ever said what you are saying now. Don't be afraid. Once you are convinced that this is the truth, go ahead and say it. But say Allah knows best. والحمد لله رب العالمين.